Nabariki baito beandererete chingaki chionsi ase engencho yao. Eariganie ase obotengeri botari nomobwekano. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanchete omorigereria bw'egetaseni gia Nsoko TV nigo rire riabarire na goika chinsa isano na ibere chia bono mogaso chingaki twakwariganirie amayia ase enchera y'obweng'e karanso eke rinyore egati yare twakwariganirie chingaki buna echiga inyora ng'a tonyore ase omotandao oito Facebook, YouTube erinyare gokwemanyia egati yare twakwariganirie ase emesa y'amayia chinsa isano na ibere buna botambe inche Diana Ndemo. Mwanchete omorigeria togochaka bene nigo togochaka nomobasokano bw'ebara obagogokorekana obotuko obogokiera rero ase abanto babere basiria amagima abo ase ebara ya Gakonya Mauhani ime y'ecounty ya Murang'a Ase tokomanyigwa buna nigo epigipigi barinete yaba kegotwomana negari enene yaimogetie omochanga. Ase tokomanyigwa boigo ng'a nigo egari eyio egendererete gose nigo yanarire kogenda ase chimbero chi'entindi, egento keire omobosokano gekoba gekwenekigwa ase ebara eyio. Machete omorigereria torarora na gotegerera egati aria abete gakwenekigwa. Rika sana wakati tumekuta ile lori tunasemanga inaendaga bio sana, ndio tumekuta imegonga hao watu. Watu wa nduthi wamekasirika sana kwa vile wamepata watu wao na ni brothers wameisha. Kwa hivyo tungetaka kusema hata watu wa lori ama watu wa matatu wawe waangalifu, kwa sababu hata mtu wa miguu anaweza kufia hapo kwa ile spidi wako nayo kwa hii barabara, na tunasema mahali Derito wako afikiwe na ripoti aambiwe amejificha, na tuko na uchungu sana kwa vile ametendea watu wa motorbike, na aambiwe hata ni vile mwili iko hapo chini ya lori amungekuta hiyo lori, mungekuta imechomwa. Ni vile tu tunataka hiyo mwili itoke, na tuko na makasiriko sana. Hata pale Mahuaini ikipiga kona, hata kuna mtu mmoja utaita waduthi akuelezee ndio usikie. Hata Kigeto, watu wa Kigetoini hata nasikia wakiongea hapa kila mahali, hiyo lori tunaiogopea. Omorong'eri bw'ebunge Moses Wetangula nigo aikeranire ase nyagitari ya Webuye y'ogotoka ime ekaunti ya Bungoma ase achia kobaeng'ora baria banyarete bakobwateranigwa nomobasukano bw'ebara oyio obete gokoirera abanto ikomi na batano gosiria amagima abo. Nigo aboririe serekari kwenekia buna gochiire kobeka amachiko aria aranyare gakobwatigwa nabaria bakorundia chigari chingaki boigo omobunge bw'ensemo ya Kimilili Aboririe abarundia chigari koba maiso, erio banyare bakorenda amagima abo, naboigo y'abaria baimogeretie ase chigari chiabo. families that lost their loved ones. But we should also remember that uh, this is not the first time that we are losing such. Webuye Hospital, where we are today, center of three well-known hotspots. We have one here at Kaburengu, where every year that road claims the lives of very many Kenyans. We have another one in Pilipili on the bridge of Kamkuywa, and this one. So I hope that this accident that has led to the loss of lives of 15 people is going to be a wake-up call that those who are in charge of designing our roads must be able to tell us, is it the road design that is bad? And we must be told what action they are going to take place to ensure that we avert such accidents in the future. And lastly, and most importantly, every accident like this one gives us an opportunity to reflect and draw lessons. We have all seen that this Webuye Hospital is very important, not just to the people of Bungoma alone, because of its strategic location along the highway, and we must ensure that this hospital has a CT scan and has got MRI services. As you are all aware, the doctors cannot begin treatment until they understand fully the extent and to which the injury before they begin treatment. Kando na haya malori kama ile ambalo lilimaliza ndugu yetu, Kuna matrakta ambazo hupita hapa kila siku ambazo miwa haijawekwa sawasawa, na unakumbuka ndugu yangu gavana, ndugu yako alifariki kwa sababu ya trakta kama hizi. Naomba tunaponyoshea serikali mkono kudhibiti matrela, lazima wale watu wa matrakta pia tupambane na wao. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tumewapoteza hawa, hatukupanga na hatukutarajia, lakini mambo kama haya yanafanya tujipange siku zinazokuja kule mbele, kwamba katika hospitali hii ya Webuye, jinsi Mheshimiwa Investor amesema, tunapoimarisha hospitali hii lazima tuimarishe mfumo wa ambulance katika hospitali ya Webuye. Mwanchito omorigeria nigo tokorwa eng'ora yaito buna egetaseni gia Nsoko TV gochia ase chinsemo chiria chia Webuye na baria banyarete bakonyora chingoma chintindi boigo ase baria banyarete bagusiria abamwabo chingaki buna echiga korende togosuka motwe nigo omorai bw'ekiama kia National Economic Development Plan oyio okorokwa Maibu Mike Mbuvi Nsonko abete gakobwatuka obokonyi gose nigo abwatukire obokonyi gosia ase baria banyarete bakobwateranigwa nomobasokano bw'etoigo Oyio onyarete gokorekana rituko ria Ijuma goetera ase embura enyinge yabete kegotwa aiga ase omochie omonene o Nairobi. Habari zenu. Eh, mimi naitwa Francis. Mimi nafanya kwa ofisi ya Mike Mbuvi Sonko uh, ambaye pia ni party leader wa National Economic Development Party, lakini hapa hatujakuja siasa, hajatutuma siasa hapa, ametutuma tukuje kulipa hizi bills zile ziko hapa mochari zote. E, amesema angeweza kufika kwa sababu iyaza kuna e, ako na mata kotini kidogo anamalizia, but once amemaliza atajoin families ama anaweza waita pale kwa ofisi ndio apangilie mikakati vizuri, but ametuashua kwanza tukuje tu clear hizi bills zote zile zenye ziko cleared, zile familia zenye hazijiwezi tuweze kulipa hizi bill zote, sawa? So tutaanza hapa one by one to make sure kila bill imekuwa cleared. Tuko na team leader hapa wetu Jawe atatu, atatu lead kulingana na vile wamefanya investigation yao na hizi bills. Tutalipa zote to make sure kila familia hakuna bill wanadaiwa, si ni sawa? Asanteni. Na, na pesa iko hapa, msiseme tumekuja kufanya ukarabati wa mabills. Pesa, tu, pesa ziko hapa zile, ngoja kidogo Jawe. Pesa ziko hapa zile tumetumwa nazo to make sure all the bills are being cleared. Si ni sawa? Mimi ni mkaaji wa Kibera na mimi ni chairman bodaboda rider wa Kibera Sub County. Nilipoteza rafiki yangu sana na ni colleague wangu wa kazi pale hivyo Kibera, alipelekwa na maji na pikipiki ambaye babake ndio huyu. Hata ukiona huu mzee ajiwezi, tumemhosta pale Kibera, hata Kenya anaweza kula hakuna. Asante sana bwana Sonko kwa kutusaidia, kwa sababu tumetembea hapa na pale, hakuna mkubwa yeyote wa Nairobi wamekuja kutusaidia. Tumekaa tukisaidiwa na huyu bwana wetu kutembea huku na kule, tunatafuta pesa ya kusaidia hata huyu mzee ama kutoa bodi hapa, ili tushinda kutoa, na tumeona Mungu ametuletea bwana Sonko. Asante sana. Mwanchete omorigeria togosuka motwe nigo omobunge o Kiaru constituency Ndindi Nyoro aimochirie serikali ase keria agoteba buna nigo amabuta ye chigari arachikomentwa gochia chikebere korwa bono ase aboririe serikali koenekia buna gotigeire koonia ebinto biria bire bia serikali ne chikampuni buna enchera eyemo gochira okonya abakenya nabe gokonya uchumi yense ya Kenya. It is a Kenya. We have seen an individual camouflaging as a Tanzanian, a Kenyan, and buying cement companies. Ati ya kwamba sasa simiti ya Kenya ile mlikuwa mnajua yote, majina yake yote, hizo kampuni imenunuliwa na mtu anajifanya ati ni wa regional investor, lakini huyo ni Mkenya mnaonaga kila siku. That is what politicizing the NSE is. Politicizing NSE ni kununua hizo kampuni za simiti, you politicize them, you come and lie to Kenyans, it's a Tanzanian and it is you. The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa wa Kenya, and I am sending this final warning to them. Ya kwamba sasa Mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wafanyi, sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the house the, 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 the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Mwanchito omorigereria nigo bono ekiombe getenenete obochori ne chimbebe ime y'ense ya Kenya IEBC giasabire eserekari koenekia buna ngochia bare kobamentera enibo ase batebirie buna nigo batagete chigari naboigo korosia chiabisi chiabo na ebinto bionsi batagete koenekia buna ngochia bare gotwara chingaki chi'obochori bw'omwaka ogocha. Bono nigo baborire eserekari koenekia buna nkobabwatokera bare nibo esaine banyare bagoikerania amagani abo. Of us as commissioners, we are using very old vehicles. The other day, my colleague here, is it called bearings? Ni bearing? The front wheels came out. The front wheels flew. The front wheels flew out. God forbid we could have had breaking news. So the situation room will be there to do a number of things. Number one, real-time updates from the field to know ni nani anasema uongo, nani anasema ukweli. Wabunge wakitaka kujua haja mahitaji hayo yote yanayohusisha pia ujenzi wa ukumbi wa uchaguzi kwa gharama ya shilingi bilioni 3.5. Have the offices, have the former commissioners gone with the furniture also of the offices? We need laptops, we need a computer to be there, we will need officers. So hiyo kizungu mingi is what is going to do. Naboigo ekiombe kia EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, nigo giatwarire egeikaro ne ekomiti eria etenenete amang'ana ya chibesa chia NGCDF ase batebire mbache korigereria chinchera chiranyare bagotumia erio koenekia buna chibesa echio nkotumeka chire ase enchera ya bene naboigo kobwatokwa erio koenekia buna obokurumi mbori gochi koenekigwa Okobwatokwa gwe chibesa echio omochie omorigereria nigo tiari bagendererete koenekia ase rituko ria rero chingaki babwate egeikaro gi'okoenekia buna ngokwanera bare naboigo komorekera buna chibesa echio chiabeire chikobwatokwa ime y'ense ya Kenya. Embezzlement of public funds through payments for multiple projects. An example is where a CDF committee would uh, make payment for a project that has already been undertaken by another agency and prepare paperwork purporting that it is a new project. Also, bursaries given to ghost students with the effect that the paperwork indicates that the students exist, yet it is a mechanism of uh, using those uh, funds for one's benefit. We have payments for services that are not rendered or goods that are not supplied at all. We also have ghost projects, inflated costs of projects, and diversion of funds to other purposes that are not intended. Among the matters under investigation by the Commission is a case in which a private contractor was, uh, in the last two years, irregularly awarded 49 tenders and paid over 66 million Kenya shillings from uh, various NGCDF committees and NGAV across 11 counties. Ladies and gentlemen, none of the CDF committees that are represented here today is immune to these challenges. Accordingly, this workshop is essential and timely because it seeks to equip you with the skills and the knowledge that you require in order to perform, to perform your duties in a manner that exhibits the responsibility and the accountability envisioned under the Constitution. Omoinspector General bw'abanyanyimbo Douglas Kanja otwarire egeikaro na abobisa b'abanyanyimbo erio korigereria na komorekera igoro y'oborendi mesa ya Kenya ase atebire nachi kobeka emeroberio erachi koenekia buna chinsemo chionsi mense ya Kenya. oborendi obuya, naboigo chingaki echi chi'embura enyinge bachikora buna baranyare bagokonya abanainchi. 5.1 per cent decline in criminal cases reported in 2024 at an 8.5 percent decline compared to the year 2023. Other remarkable achievements includes but not limited to a job group and salary harmonization, continuous capacity building, highly success, successful recruitment exercise, several ongoing housing projects, and a batch of new motor vehicles replacing those that were old and unserviceable, as we await more this year, among others. As you are all aware, journey, turning our police stations, training institutions, and all service areas into centers of excellence. This forms part of the four-pillar transformation framework focusing on institutional capacity, operational preparedness, and logistics oversight and accountability, and human resource management and development. This onerous task of transforming the National Police Service and maintaining an upward trajectory calls for all hands on. It requires each of us to coordinate our efforts, support one another, and work with unity of purpose to accomplish this mission. It is with that singularity of purpose that I have been holding a series of policing dialogues in various forums as part of my efforts to enhance and improve service delivery to the public. To achieve this, I found it necessary to reflect critically on our processes, identifying weaknesses that uh, need attention, assessing obstacles that impede progress, and developing practical solutions that will allow us to move forward effectively. Naboigo ense ya Irani nigo yatianire buna tinechikoenekia nechikobeka chinchera ao ao chigochikoenekia buna amabuta taiyo agochia korwa ase ense eyio na goika ase ense eria ya Amerika neye maiga ye chisegi chigenderete koenekigwa ase ense eyio ase batebire bono nenchera eyemo yokoenekia Amerika teri gochia konyora amabuta naboigo egachie chinse chinde. It's a, uh, an excursion that uh, will keep us out of a war, and the war is going to be. Uh, I mean, for them it's a war. For us, it's uh, turned out to be easier than we thought. Tomorigereria gati yaria agendete koenekiwa ase ense eyio ya Irani, korende ntogenderere gokomanyia gati yaria agendete koenekiwa, nagwo nonkobutwera amayia chinsa isano na ibere chia bono mogaso, korende chikora chinsa ikomi, noyenyore eyanda ya amange, noyominto Linet Nyambane, chingaki agenderete kweyarigania, Naboigo toldi ase omoyega bw'oya oya, gose omoroberio bwo nere ogochia gosoa ase estudio monyare mogochengera nere. Naigo mwanchete omorigereria gende gotochengera emerobio etumete ase enrigia Ensoko TV buna botambe, rieta ria Ndea na Ndemo ngokoganiria omwaso omuya rituko ria rero.